Niña, me siguen tus ojos negros. Niña, donde quiera que voy, miran con la inmensidad del mundo. No hay reducto más profundo para guardar tanto dolor. Guerra que estremece los siglos, tierra que arde como el sol. Tantos sueños desvaídos, condenados al olvido, todos vibran en tu voz. Los secretos de las montañas y del mar, y con los brazos abiertos podías surcar el cielo hasta que te hicieron bajar. Que todavía resistes, pero quieres descansar. Tú que ayer estabas triste y aún así me sonreíste y te volviste a levantar. Niña, te llevaste ya mi alma y hoy te entrego mi canción. Si hay algo más que pueda darte, tómalo sin preguntarme, que ya no lo quiero yo. Que la lleve a través de esta tierra y el mar, y que inunde la conciencia universal con tu amargura.
si vuelves lleva el color de 1000 pueblos detrás de ti, y haz que tiemble hasta los cimientos del mundo que conocí. Cuando el puño desnudo en alto tú me enseñas a vivir, llevas un cañón de verano y una canción por fusil. Llevas un cañón de verano y una canción por fusil. Llevas un cañón de verano y una canción por fusil. Niña es una canción que le dedico a todos aquellos pueblos que han sido históricamente víctimas del imperialismo, que aún hoy sufren las dinámicas de expulsión, de violencia y de exterminio dentro de este sistema neocolonial, capitalista y extractivista en sus territorios y en sus cuerpos. Todas aquellas personas que están en primera línea de defensa contra macroproyectos energéticos, megaminería, proyectos agroindustriales que están destruyendo los bosques, que están poniendo precio a los territorios ancestrales de pueblos indígenas enteros. Y quiero poner un especial foco en Latinoamérica, que es el continente más peligroso para los activistas medioambientales y los defensores de la tierra. Solo en 2019, 212 defensores de la tierra fueron asesinados, muchos de ellos representantes de pueblos indígenas y relacionados con la lucha, ¿no?, contra estas prácticas que llevan a cabo empresas transnacionales en alianza con gobiernos cooptados o corruptos. Esta canción la compuse a raíz de la COP25, de la Cumbre Mundial por el Clima, que tuvo lugar en Madrid en 2019. Una cumbre que se iba a celebrar en Chile, pero que al final no se pudo hacer allí, ¿no?, y se hizo en Madrid, pero que tenía pues mucha representación de pueblos indígenas de Latinoamérica, entre ellos los mapuches. Y conocer en primera persona las historias de estos luchadores y luchadoras me impactó mucho, me dejó muy tocada. Bueno, en la parte instrumental también me inspiró mucho un grupo con el que tocamos allí en la Cumbre Social por el Clima, un grupo que se llama De Mar a Mar, que es súper interesante, que fusiona música de todos los rincones del Mediterráneo. Y bueno, es una canción que humildemente espero que forme parte del canto de rabia y de pena, pero sobre todo de rabia, que acompaña la lucha de estas personas, de estos pueblos que siguen ahí, no han desaparecido, siguen ahí, tienen caras, tienen cuerpos, tienen conocimiento. Son pueblos que han sido históricamente silenciados, que han sido apartados de todo proceso que tuviera que ver con decidir, incluso sobre sus propios territorios. Y esto no ha acabado, la historia de sus pueblos no ha acabado, nuestra historia no ha acabado. Seguiremos tejiendo comunidades y recuperando los saberes tradicionales y los saberes de los cuerpos, que se pueden entender perfectamente con la secularidad, no tienen por qué estar en contraposición. Y simplemente esta es una canción que yo entrego desde lo más hondo del corazón y con toda la humildad, sin ningún ánimo de apropiarme la lucha ni la reivindicación de estas personas que son perfectamente capaces de alzar sus voces y lo hacen constantemente, pero con la esperanza de ayudar a comunicar. Es un puente más, Eso es lo que es Niña. Ahí estamos. Y yo soy Birch, soy Birch. Supongo que ya me conocéis, ¿no? Soy una pesada.